Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Okay, namhlanje ngazululeni ulu. So umuntu esithetha ngayo namhlanje nguBrigitte Macron. uBrigitte Macron ngubani? uBrigitte Macron ngumfazi wepresident yaseFrance Emmanuel Macron. So uBrigitte Macron uyathethisa kakhulu. Into yakhe ethethisayo iqale from i-podcast kaCandice Owens. So uBrigitte Macron kuthiwa uzalwe engumfana allegedly uzalwe engumfana, and then as time goes on watransition to a female, and then after transition to a female wadibana with this young boy inkwenkwane encinci ena-14 which was Emmanuel Macron. So after edibene no-Emmanuel Macron wayetitsha ngelaa xesha as a teacher. So eyona nto ithethisa kakhulu ke after kuthiwe ube ngumfana and then watransition to a female. So into ethethisa kakhulu yiproof le angazinayo uba okay cool xa ndisithi I was born as a male and then I transition to a female. So here are the documents, here are the pictures, like ndimncinci at that time mhlawumbi okanye high school akanazi pictures to support i-statement sakhe ukuba hayi yintombazana nyhani. So zikhona ii-pictures zobuncinci efamily photo, group photo yefamily. So abantu ababonakalayo phaya ngubrother wakhe omncinci which is uthi unguye, but akekho umuntu ovelayo athi okay I back up. Unabo nabantwana ke guys, bekusuppose abantwana bakhe bayavela mhlawumbi uba okay cool back off mama. Here are the photos umama esemncinci okanye umama pregnant. Guys, even kwayiwalk yakhe iyahlekisa, kwayiwalk yakhe the way ahamba ngakhona like nje structure sakhe. It's a lot guys. Brigitte Macron iyaqhuba ilantuka i-series yakhe from ilantuka xa ufuna uzilandelelela ufunde more about the story kuCandice Owens, ilantuka i-podcast kaCandice Owens. There's things that are unveiling as we speak. There's things that ezifunyanwayo about uBrigitte Macron nelantuka nekholeji ababeye kuyo. Le kholeji caza uba baye balantuka baselectwa as boys batransitionwa at that time